Башкортостан телерадио компаниясы тәкъдим итә. Дәвамлы нәфис фильм Ай кадәр. Төп рольләрдә Эльмира Саматова, Азат Йоханшин, Рива Исхакова, Гүзәл Маликова, Сара Буранбаева, Илфат Юмагулов, Эльвира Юнусова, Гаяз Алтыншин, Сәвия Фираева, Айгөл Хайруллина. Сериалдың авторы Флорид Гуляка. Әнуар Нурмөхәмәтов катнашканда. Куюсы режиссер Әнуар Нурмөхәмәтов. Куюсы оператор Урал Гатауллин. Куюсы рассам Павел Панов. Композитор Ришат Сагитов. Тауыш режиссерлары Нил Дистанов, Урал Халиков. Режиссер Радик Фатхиев. Ой. Duydun mu oğlum? Duydum, көзім duymаны. Edalay vas, kudum duygan Saşa. Allah bir hebedin müstələ kadar rızık ödülmeyesek. Allah ver. Eşke uğraştım ben. Hadi Şolay mı? Bankta işleyesek mi? Bankta? Bankta? Ya Xuday mesxet. Qasan hen finansi sünərini özləşdirdin. Kanallı mı o finansi sinari? Mastaşka beni daskanlar. Meni işke sakırdılar. Ben karşı gülmedim. Etkendey henin vraçlarını takdim etti. Bu bankerler bigrek kıdık halk. Nedir mani olarda? Yanlışkına bir kasapta massaj deyip massaj kayıverirler. Aksa көп bulgaz odak yaşa kellerinde. Şolay ver. Xuday mesxet. Min henin üçün şul tiklem şatmın. Rahmet. Әйе, бұлай бұлғаз дүнияң төвәлләнді. Балаларға айтып қой. Еркінлеп біріне де қорқмай оқығандар. Біз оларға ярдам етіп тұрасақпыз. Әлбетте, ертеге оқ барып мен оларды қауандырасақмын. Ол хина шул тиклем оқшаған. Солай ма? Қайсақ мен икіленіп та қоям. Біләң мәсәд. Мен хинен бір уақытта лахраманым. Келесек де лахрамаясақмын. Әйтәлі хин. Ай Құдайым, исер де енді мен. Біләм де нақыды қындырғанын. Айтам қадыр, айтам. Әгер де мен хиңе тиклім гынақ қыдын інтейім, мен алдақсы болып сақсақмын. Тұрмышыны мене шул тиклім көп тапқыр басырақлыққа ташланы қаділі. Тұрмыш түгіл әсқет. Тұрмышқа япару ядық. Тұрмыш та, язмыш та кішіні бысыраққа батырмай. Араққа батыра. Бір уақыттағы башқасы бұл хақта сөйлешмек яраймы?
қайда болдың? Ғайсар, һин қайда болдың? Харамай алау. Оңынан ем. Һин һорама, мин әйтмәйем дигән. Юкка гына дежурныйлар телефонга сакырып йөдә бетмәгәннәр икән. Кем әйтте? Астагы дежурный, Алия. Һин һаман да шуга ышанаһың. Ул гыйбат ителәһенә мәйле ташлар. Ышанмайын уға ялау. Әйткәндәй, һиңә егеттәр хат ташып, арығандардыр, ә? Кем әйтте һиңә? Астагы дежурный. Алия. Кеше уға ышанамы, Ғайсар? Хат берәү генә булды. Һәм егеттән дә түгел. Әлбиттә, миңа әллә касан һөйләргә булган. Ғайсар, беҙҙең арала бер-беребеҙҙән йәшерен сер булырға тейеш түгел, шулай бит? Шулай. Дөрөҫөн генә әйт әле миңә. Ҡайҙа ҡундың? Һорама. Аялау. Һорама. Юҡ, Ғайсар. Мин хәҙер белергә тейеш. Берәй бәлә булдымы? Яңғыҙың көсөн етмәйсә, Ғайсар. Беҙҙең эштәребеҙ хөрт аялау. Теге гитараны һатырға тура киләсәк. Гитараны? Һатырға? Һин нимә һөйләйһең? Нисек гитараны һатырға? Ул бит гитара беҙҙең өсөн, беләһеңме, ул гитара... Аялау. Туҡта, ҡыҙма. Һин дөрөҫ әйттең. Бәлки, бөтәһен дә алдан һөйләһәң, еңелерәк булыр. Иҫләйһеңме, Аялау? Мин һиңә грузчиктар бригадиры тураһында һөйләгәйнем. Эшләмәй, арҡаға йүгертә, аҡса һорай. Иҫләйһеңме? Туҡтале, теге һин эш һорап барған шул бригадирмы? Шул. Ул һаман шунда ултырамы әле? Шунда, Аялау, шунда. Бригадир булып иҫәпләнә. Баҡһаң, ул икенсе аҡса йыйып ултыра икән. Аялау. Улар кеше үлтермәксе булалар. Кеше? Кемде? Мин ризалашманым. Минән аҡса талап иттеләр. Ну, уларҙың шулай закондары бар. Дөйөм ҡаҙнаға. Общак тип атала. Аялау.
Меңе шундай сумма атаналар. Мен оны айтыргеле қорқам. Әллә ризалык бирдеңме Кайсар? Улар хинен хорамайлар айғалау. Бүтті кетті, вәссәләм. Ой, Кайсар. Һин бит үҙеңдең донъяңды емерәһең. Һин нинди тоҙаҡҡа эләккәнеңде әллә аңламайһың инде, Кайсар. Аңлайым бөтәһен дә. Ысынлап та. Тоҙаҡ аялау. Улардан ысҡыны булмай. Айғылу, хинеме? Хинеме айғылу? Шәп! Бына һин ҡайҙа? Һин! Ниңә минең иремә бәйләндең, а? Ты кто? Мин Айҡыҙы. Ну и что Айкаға? Нинди йомоштар белән килдең? Күҙеңде соҡоп сығарырға килдем, мөртә. Һин ниңә беҙгә йәшәргә ерәк бирмәйһең, а? Успокойся, Щепщик, а то мин һине сейчас выкину. Тотоноп ҡына ҡара! Бөтә өйөң менән милицияға тапшырам мин һине! Башыңды төрмәлә серетәм, хайуан! Еще меня смеешь, Оскар? Блядь, а? Ә мин һинән ҡурҡа тип уйлайһыңмы? Мин һинән ҡурҡа тип уйлайһыңмы? Ой, блядь! Мин һеҙҙең бысыраҡ йөҙөгөҙҙө барығыҙҙың да хәтеремдә ҡалдырҙым. Яҡын килеп кенә ҡарағыҙ беҙгә, понял? Хайуандар! Хайуандар! Гайсара, тимә. Баба стерва. Асхата взять в оборот. Ох, ой, шеф. Сука. Баян, әйдә тышҡа сығып йөрөп киләйек. Теләйһеңме, мин һиңә хәҙер туңдырма сығып алып киләм. Әсхәт, танымайһыңмы әллә мине? Әлләс? Ҡайҙа шул хәтем ашығаһың? Туҡтале, һөйләшәйек. Ваҡыт юҡ. Нисек инде ул? Ваҡыт юҡ. Ваҡытым юҡ минең. Туҡта, һөйләшәйек. Нәмә кәрәк? Әллә һин ысынлап та мине танымайһың инде? Йәле хәтерлә. Ярты йыл миндә айнымай ятҡаныңды. Айнығайның ҡастың. Йә, булған шундай хәл. Нимә хәҙер бәйләнәһең? Бутырға кәрәкме әллә? Не откажусь я. Ә бит теге ярты йыл бушҡа үтмәне, Әсхәт.
Аңламаным. Хезмәтеңдең емеше булды. Юкты һөйләп тормадым да, яма. Һин аны күрһәң, Әсхәт, Кемде? малайыңды. Хуйганда каплаган. Мына теге кем әйтмешле, ксерокопия. Юкты һөйләмә, яма. Яра, ыссын, Әсхәт. Һин аны күрһәң икән. Мына хуйганда каплаган инде, үҙең мына. Шулай теләһә кемгә үзең емешең дип бәләне бирәһең. Ярай, Әсхәт, мыҫҡыллама. Һиңә мыҫҡыллау килешмәй. Мына ул баланы мин һиңә күрһәтер инем. Тик детдомға бирҙем шул. Ә исеме кем? Уның исеме икәү. Береһе хөкүмәттеке, ә икенсеһе үҙенеке. Олатаһының рухына арнап ҡуштырғайным. Хәтерләйһеңме уны? Туҡта әле. Обещанный әйбереңде бирмәйһеңме ни? Мә. Әсмәтинең. Һимиз заманында сибәр ҡатынының. Ышанманы. Ярар. Айнып ҡына алайым әле. Танырһың. Бер ҡайҙа ла бармаҫһың. Сөнки малайың бит хуйғанда ҡаплаган. Атайым қайтты! Ulan. Gayle. Eller sınıptı. Hadislerde yazılırsa. İzgilik mengelikten iken ha. Ulan. Сиратта хатты укый беде. Баймак кылһынаны кадерле Сәйбәдә Өләсәйбәдә Әбсәләмова Сәгыйрә Ишбулдыкова. Саҡырҙыңмы, ҡоҙағый? Яшьлек юбилей менән ҡайнар ҡотлай беде. Саҡырҙым шул ҡоҙағыйҡайым, саҡырҙым. Якты нурын һил донъяда. Хат алдым. Әгәр эргәбездә Китәй. һин исән һау гына булганда. Шунан нимә яҙалар? Ҡунаҡҡа ҡайтмайҙармы? Ваҡыттары юҡларҙы хәҙер. Шатлыҡлы хәбәрҙәр бар. Йә инде. Бер кейәүем банкир булып киткән, икенсеһе артист булған. Ғайсар банкир булғанмы? Ғайсарың артист булған. Ә Ғәҙиләкәйемдең ире. Әсхәт банкир булған. Башҡаланың баш банкында. Эй, ҡартыҡайым мәрхүм иҫән булһа. Шундай шатланыр ине. Бына яңылыҡ, исмаһам. Ҡоҙағый, күрҙем мин ул банкты.
Өфе ортаһында торган бер. Охо. Гайсар, кайда урынлашкан? Әйттем бит инде Гайсарың артист булган. Оның артистлеген мин былай да беләм. Һин миңа ниндәй эштә урынлашканын әйт. Ул турыла язмагандар. Эшкә урынлашкан инде Ходаем. Әсхәт, үзе янына, баныкка ала алмас микән? Әйтте һүз. Уны Аксарга гына ебәреп була тим икән. Өеңдә хатып ашама. Тәүбә әстәгъфирулла. Ярай инде. Ярай. Кадагый. Бала турында нимә ядалар? Хавыкканмы? Бuna бәбис турында бер нимәле аңламаным. Шалдыктан улар бута бетергәннәр. Балага өс җирдә өс төрле исем биргәннәр. Берендә Айнур, икенчесендә Баян, өченчесендә ниндәйдер бер хөкүмәт исеме Хакый диме шунда. Шайтан белер. Әйтһендәр. Һин миңа бала турында әйт. Хавыкканмы, юкмы, шуны һорайым. Бана мин хаттан белдем. Баланың өсөһе лә исән һау. Нисек? Өсөһе. Нигә? Тагын тапкандармы ни? Эй, башымды катырмаһын, ha. Мә, әләйһә үзең укы. Кана. Хәзер кадагый, хәзер. Хәзер. Кайна мәсәләм миңә. Хакый. Исем түгел дә, ха? Хакый ул, Хакый. Бына тыңлалы. Баян үскәс, Хакый уйнайым дип әйтә ти. Баяны кем тагы? Баянымы? Хәзер. Баян. Бына. Фёдор Фёдорович. Федор Федорович? Һуң, авызың нимә һөйләгәнен колагың ишетәме һуң һинең? Ярай, Хакыйын аңланык та ти. Баянын аңлатып бирәме? Кем ул? Туктале, кудагый. Үзем дә аңлап китмәдем. Игътибарлырак бул инде, диккать белән генә укы, нимә һин бутап утыраһың? Әйдә. Көймәле, кудагый. Укыйм да, ха. Һеҙ Башҡортостан радионың юлдаш мәғлүмәт Ярмун каналын тыңлайығыҙ. Хәҙер ҡәҙерле радио тыңлаусылар, Мөхәббәт илселәре төркөмөнөң солисы Гайсарҙың йыр премьераһы. Тиҙ арала тамашасының мөхәббәтен яулап алырға өлгөргән йәш йырсы Гайсар был йырыны Башҡортостандың Алыҫ районында йәшәгән әсәһе Йәмилә һәм күршеләре, ягъни Фатима инәйгә багышлай. Әгәр һеҙ беҙҙе ишетһәгеҙ, хөрмәтле апайҙар, Ишетәбеҙ. беҙҙең иң изге теләктәребеҙҙе ҡабул итегеҙ. Иҫәнлек, һаулыҡ һеҙгә.